fara úr lofti og ofan í sjó, hafið við Ísland, súrnun og hlínun. Það er Sólveig Rósa Ólafsdóttir sem er frá Hafrannsóknarstofnun. Hún er hjá sjó- og vistfræði sviði Hafró og hún ætlar að ræða þetta efni hafsins og hún er hér. Gjörs vel, Sólveig. Já, góðan dag. Ég vil taka fyrir bóðið að fá að tala hér. Ég ætla að ræða aðeins um niðurstöður úr rannsóknum Hafrannsóknastofnunar seinustu árin og byrja á að sýna ykkur myndir af þeim hafströmmum sem eru við yfirborð hér í kringum landið og kannski óþarf að minna á þetta á fundi sem þessum en við erum á mörgum hlýrra og kaldra áhrifa og hér hægra megin þá er myndin sýnd en punktarnir eru þær athugunarstöðvar þar sem við förum í okkar leiðangrum til að gera athuganir á ástandi sjávar og ýmsum öðrum þáttum og þetta er kerfi af tæplega 100 stöðum sem að ná frá landi og út yfir landgrunnsbrún. Og ég mun einkum fjalla um niðurstöður mælinga djúpt vestur og norður af landinu. Nú, líkt og á landi, þá eru breytingar í hafinu sem eru bæði skammtíma og langtíma breytingar og á seinustu 20 árum eða svo hefur verið hlýtt tímabil þar sem að hiti einkum í hlýsjónum suður og vestur á landinu hefur verið allhár og myndin hér frá Faxaflóa hún sýnir annars vegar hita og hins vegar seltu úr öllum mælingunum sem við í rauninni gerum. Þetta eru efstu 200 metrarnir í vatnssúlunni, þarna er 1000 metra dýpi og við förum fjóru sinnum á ári þannig að það er mældur lágmarshiti að vetri, hámarshiti að sumri og svo vor og haust líka. Hin myndin er frá stöð sem er djúpt í Íslandshafi, þarna er 1800 metra dýpi og er líka bara yfirborðslagið í sjónum. Þar eru breytingarnar, eða hafa þær ekki verið eins sveiflukenndar en hlýnunin er stöðugri. Förum aðeins aftur að Faxaflóa og tökum einungis veturinn þar sem að þessi hlýindi undanfarin ár eru augljós en hins vegar í nýjustu mælingum þá eru frekar vísbendingar áfram kólnun á nýjanleik. Nú lengstu tímaraðarnar sem við eigum úr sjónum eru fyrir Norðanland frá Siglunesi en rannsóknirnar hófust þar í tengslum við síldarleit. Þarna er ástandið miklu breytilegra vegna þess að þarna erum að ræða blöndu af þremur mismunandi sjógerðum og ára breytileikin getur verið mjög mikill eins og sést á þessum myndum sem að sýna hita frávik og seltu frávik. En síðan ætla ég nú mest að fjalla kolefniskerfi sjávarins. En það er, svo þið sjáu þessum myndum, allflókið. Súrnun eða sýrustig er hérna mínus lógaritmin að styrknum af vetnisjóninni. Og tekur breytingum eftir fjölmörgum ólíkum kerfum eða þáttum. Nú, til að lýsa þessu kerfi er hægt að mæla fjórar mismunandi breytur. Það er semst heildarkoldíoxíð, hlutþrýstingu þess í vatninu, alkalínitet og svo pH. En pH er að breytast með ástíma með hitastigi, með
vatnsmössum með frumframleiðni og með útfellingar upplýsingu á kalki. Aðeins að minna þessa mynd sem allir hafa nú sennilega séð áður af því kolefni sem losaði í andrúmsloftið að þá tekur sjórinn upp cirka 26% á ári. Þannig það er stöðug upptaka koldíoxíðs í yfirborði heimshafana. Það veldur því í gegnum öll þau efnajafnvægi sem voru sýnd á glærinu á undan að sýrustig sjávarins lækkar. En þessi mynd sýnir sýrustig við yfirborð sjávarins á Faxaflóa og þarna eru saman öll gögnin úr gagnabanka Hafró. Og sýrustig er þarna sýnt sem fall af mánuði ársins. Og það sést á þessari mynd að munurinn milli árstíða er mjög breytilegur en hann er að mestu leyti vegna frumframleiðni. Þannig að á vorin þegar blómi svifþörunga hefst að þá breytir sýrustigið mjög hratt. Hins vegar er það þannig á veturna. Þá er frumframleiðni lítil sem engin í hafinu við Ísland vegna þess að birtan er ekki fyrir hendi og breytingar á pH eru þá minnstar eða hægastar. Og sé þessi mynd og gögnin þar á baki tekin og þau skoðu sem fall af tíma frá því þessi mælingar hófust árið 1984 að þá sést hvernig sýrustigið við yfirborð sjávarins lækkar með ári hverju vegna upptöku á CO2 úr andrúmslofti. En það er súrnun sjávar. Hún er skilgreind sem lækkun á pH vegna losunar út af athöfnum manna. Þetta gerist ekki bara fyrir sunnan og vestanland, heldur líka fyrir norðanland, eins og þessi mynd sýnir, það sem að við höfum tvær athugunarstöðvar, það sem við fylgjumst með ólífrænu kolefni, sem eru sýndar þessari mynd. Og lækkunin á sýrustigi að vetri gerist hraðar fyrir norðanland heldur en fyrir sunnan. Og í rauninni hraðar þar heldur en annars staðar í Atlantshafinu. Þessi mynd, maður Halldór sýndi nú svona hluta til líka á þann, er áætluð þróun meðal sýrustigs í yfirborði heimshafana til árið 2100. Miðað við ákveðnar sviðsmyndir losun koldíoxíðs. Og ef losunin er óheft, þá er talið að sýrustig geti lækkað meðaltal alltaf 0,4 pH einingar. En það er eins og er jákvætt í þessari mynd að ef losun verður takmörkuð miðað við París samkomulagið, þá verður viðsnúningur á þróuninni. Við lok þessar aldar. Og við förum aðeins yfir helstu niðurstöður. Þá tímaraðir, það sýna mikinn breytileika í ástandi sjávarumhverfis Ísland, bæði milli ára og milli áratuga. Þetta hefur áhrif á allt kerfið. Það hefur áhrif á útbreiðslu fiskistofna, loðna kannski besta dæmi þarum, en aðri nytjastofnar líka. Það er breyst útbreiðsla þeirra. Sjórinn súrnar stöðugt út af upptöku á koldíoxíði og hraðar fyrir norðan landheldurinn í hlýsjónu. Ég ætla bara að þakka fyrir og ég ætla að nefna hér samstarfsmenn mína sem eru Héðinn Valdimarsson og Jón Ólafsson. Takk fyrir. Þar við þökkum kærlega fyrir þetta, Sólveig. Kannski bara ein spurning, já, það kannski eitthvað, já, það brennir nú eitthvað að þessu manni þarna alveg á endanum. Hleypa honum að, ef þú vilt hingra aðeins hérna hjá okkur. Já, sæl verið Sigur heiti ég og takk innilega fyrir þennan fyrirlestur. Hérna, nú eru sjórinn með svona kalkbyrðir sem að eru svona eins og stuðbúði við sýrustíð, það er að segja, eða buffer á einsku.
er þetta ekki þannig ef að losunin yrði óheft, myndi ekki sýrustigið lækka ekki línulega heldur rauninni bara þjóta niður ef við förum yfir á ákveðin punkt? Kannski þú getur talað aðeins um þetta. Takk. Heyrðu þetta alveglega? Já, sjórinn er mjög buffarað kerfi. Þess vegna í rauninni eru breytingarnar ekki meiri en þar í rauninni heldur en þar eru. Og ég held að engin af þeim sviðsmyndum sem hafa verið prófaðar í módelum sýni að sjórinn verði nokkuð tíman súr eða það er niður fyrir pH 7. Þannig að það held ég að sé ekki þannig að þessi buffer virkni hverfi, en hins vegar hafa niðurstöður líka sýnt að á sumum stöðum, eins og til dæmis í Íslandshafi, þá er náttúrulega sveiflan komin út fyrir það reyns sem hún var á fyrir innbyltingu. Þannig að búið að færa kerfi til nú þegar, en það er ekki líklegt að buffervirknin hverfi. Einhverjar fleiri, já, ein til viðbótar hér. Komið sæl. Kannski tala hátt og skýrt. Komið sæl, ég heiti Helena Mjöll og kem hérna að fara á náttúruvernda samtöku Suðvesturlands. Það ég var bara velta fyrir mér í samtöku við þessa mælingar, þessa mæla öllu heldur. Þú talar þarna við Suðvesturhornið og svo á Norðurlandi, svo norðaustan til. Náðir þá þessi mælar að fara fyrir landið, þú veist, eða er þetta bara staðbundið þar sem mælanir eru? Og að því að sé að þú sagðir að við Siglunes þar hefði verið mælt, en er þá búið að taka mælana þar? Eða? Nei, þetta eru, við förum á skipi og stoppum á þessum stöðum og gerum mælingar þar. Þannig að það er sára lítið af föstu mælitækjum í rauninni í hafinu umhverfis Ísland sem mæla í sífellu. Það er þó nýlega komin yfirborðsbauja sem er þarna í Íslandshafinu norður af sem er að mæla hita og seltu og svo hérna kolefnisparametra stöðugt. Já, ég er svolítið að velta fyrir mér hvað nær þetta yfir langt svæði, mælingin? Hvað nær hún yfir langt svæði? Ég er ekki alveg vissum að ég skil hvað þú ert að spyrja, með það er... Ég er svolítið að leikmaður að það getur bara vel verið að þessi spurninga í genið sem við. En það er mælingin. Veist, er það allur faxaflói, er það... við getum gert ráð fyrir því að breytingarnir eigi sér stað allstaðar. Þannig það er í rauninni valdir punktar til að mæla á sem að eiga að geta staði fyrir aðeins stærra svæði heldur en bara nákvæmlega mælipunkturinn er. Þannig að já, mælingarnar í rauninni sína það sem gerist í miklu stærri vatnsmössum heldur en akkurat þessi mælingin á sér stað. Þeirra, höfum þetta þannig. Þetta eru svona stikkpröfur, býst þið við? Já. Svona úrtak ef við skildar rétt en við höldum áfram.